Gynna ni wbath i ddeud, iawn? Aberystwyth y sh-hole! Aberystwyth y sh-hole! Cute. Iawn, gia, dwi'n ôl. Dwi'n ôl yn y gogledd, I can breathe again. A dwi yma heddiw yn Llandwrog, cartref i'r Undeb Myfyrwyr Cymraeg, Bangor. Dwi'm yn gwybod be di hyn. Ta amdani, boys. Iawn, ogia? So, YMCB, Bangor, pan ffwc da ni Llandwrog? Ydy Bangor mor shit a hynna, da chi'n gorfod mynd 20 minutes i ffwr? Ydy YMCB mwy Cymraeg nag YMCM ta? Cyn hawndi, cyn hawndi. Ydy YMCB yn casáu YMCA? Maen nhw'n jyst bach rhyfedd yndi? Fatha maen nhw'n bita cachu a shit fel 'na. O, be nath ddigwydd nos Sadwrn? Shake KO am 10 o gloch. A wedyn mynd i afters am half three. Maen nhw'n gadael rhywun mewn i YMCB yndi? Be da chi'n feddwl o'r yy, YMCB ta? Chi di mynd i rwla sydd efo llai o fucking pubs. Mae'n cael ei alw'n pentre bach am reswm, yndi? An observational skills amazing yn Bangor. It's where you come to die. Gwneud chi negas i uh, Aberystwyth? Aberystwyth a shithole. We're still gonna lose Uh, dylia pob gwybod amdano chdi yn Bangor ta? Ai. Ffwc o foi. Who the fuck is that guy? Mae glob yn well na he, hen lew du, dio? At least gael enw'n iawn cyn cymryd y piss o'n ia. Gogledd yn well na'r de. No offence, mate. Why are we still here? Caru Caerdydd, fi dod o Caerdydd. Fuck Aberystwyth though. Dwi'n cymryd y bys yn ôl, cos dwi'n licio Aber. Ddim gyda Aber, iawn. Fucking shithole! Gyda chi unrhyw neges i gymgym ta? Yn Rhyngol, da ni am bitio chi eto. You will see it coming. Class. Maen nhw'n jyst meddwl bod nhw'n ffwcking well na bawb, dydi? A mae Gaerdydd jyst llawn Tories, yndi, so... Ydych chi'n hoffi'r criw sy yma heno? Dwi wrth y modd efo nhw. O, at least mae rhywun yn. Gen ti stori i ddeud? Mae room yn hogo shit. Fel y llechi fo allan o ffenor. Cachu kebab ar llawr fi. Cachu fo ddo. Ti wedi gweld gymaint o shit, as in, y gair shit yn cael ei ddeud gymaint mewn pub distaw fel yma blaen. Da ni ddim yn shit, by the way. Da ni ddim yn shit. Oce, dyda pam, ta ia? Da ni dda! Da chi angen dod i Academy heno i gweld faint o dda dyn ni. Na. Ei, nes i yfed allan o'n da. Do. Bullshit. Di Bangor ddim yn just yn one big orgy felly na di. Definitely not, na di. Unless ti ddim di gael di invitio iddo, ie. So ni probably ddim yn gael fi invitio iddo, like... Na, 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 na. Shit! Sorry! Bai chdi oedd yna'n bod yn rhy fucking cute! Di um, YMCB yn incestual. Oh. Ydy de, YMCB yn well na YMCA. Just edrychwch arna ni. Da ni just loads cooliach na nhw. Cooliach. You've heard it here first. Diolch yn fawr iawn. So gofyn cwestiynau ffynnu iddyn ni rwan a nawn ni ateb nhw. Na, job chdi rwan. Look at this dude. Chi nath gofyn i fi ddod yma, cofia. Iawn, sa noson chi a ddim mor Ali Wild da ni. Da chi mor di canu dau ffocin can. Mae yna loads o llynnoedd yma. Mae yna loads o llefydd i fynd am swim. Gawn ni adael, please. Reit, be da ni di dysgu am YMCB? Maen nhw'n casáu YMCA, oherwydd maen nhw'n bita cachu. Maen nhw'n casáu gymgym, oherwydd maen nhw'n cwliach na nhw. A mae Bangor yn hoffi jyst canu dau gan. Dwi di blino. Enw fi di Jack Llwyd Northfield, a dwi'n mynd adra. Lle mae fucking buzz ma'n cael?